dan mati. Waktu indak lamo lah. Perpindahan antaro iduik jo mati itu namonyo sakarat. Ado apo tu, Imam? Sakaratul maut. Sakarat tu artinyo babaliak-baliak angok atau tenggorokan. Tibonyo angok di tenggorokan. Orang yang sedang sakaratul maut ini, tobat dak tarimo oleh orang. Terbaik lah ditolak. Bismillah. Sabalun itu tu nyo teh. Kalau kini ko lah sakarat awak namonyo. Lah sakaratul maut awak namo kini ko. Masih bisa tobat. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Nah, bisa tobat kini. Kadang-kadang diundur-undur dek nenek tu. Antah ancik lo, ancik lo. Ko ndak ka ditiru ah. Sakali ancik ko sobo nyo, duo kali ka pai di rumah, tigo kali nyo ziarah, ampek kali nyo kini dah je. Yo, kalau sobo di media, di YouTube, kini acok ati. Mudah-mudahan. Barakaik awak saba dan tabah, wirik awak ko ni, kan tabah nyo ni kan, batigo, balimo, ndak ado. Kan ado babaranyi, ndak ado urang tibo lah, ujan labek, mati kilek, mati kan ado tibo lah, ndak ado babaranyi tu. Sabab ambo tahu, sabab ndak urang ko bakandak model itu tu. Ujan tu ndak kandak awak tu doh. Urang ndak tibo tu ndak lo kandak awak tu doh, kandak Allah. Malam ko, ambo mangaji malam ko di Bukittinggi. Basuo Tuanku Mudo Wirid ka Basuo. Ini duo malam tu, Senen tu. Senen tu Wirid Mudo Basuo, ciek barang lai je. Cek Tuanku Mudo, ndak ado urang lepak, suruah bakunci, ayo urang latiah. Padahal bajalan baduo, bajalan aja. Batigo bajalan aja. Apo siko je? Urang latiah bapulang lah lai. Sajauah tu Tuanku dari Pasaman, pai kina. Aduh, buliah ya. Iyo. Kan ndak kandak awak tu doh, kan kandak. Ha, sinan lah beda awak nan lai punyo paham. Nan lai mangarati di hati. Samo jo awak mancaliak anak awak. Anak awak balimo, babeda-beda kalakuan nan kalimo tu. Ndak ado nan bangih bana, bangih si bangih, tapi bangih bana ndak ada. Karano awak paham, iko nyo anak awak mah tu paham awak. Ha, cubo awak adoan ka batang tubuah diri awak. Kadang-kadang awak dek Allah disakikan e. Kadang-kadang awak dek Allah disanangan e. Kadang-kadang dikayoan e. Kadang-kadang dibansaik-an e. Kadang-kadang dimuliaan e. Kadang-kadang dihinoan e. Katuju ndak katuju dek awak tu, Pak Imam, tetap jo awak tarimo nyo ni. Den indak den sakik ko doh. Den indak den ino ko doh. Den indak den tagah ko doh. Kenyataannyo, kalakek je kewak. Oh, indak sakik ko doh, ya Allah. Indak tantu nan jaleh janjian batapek-i. Nan bagarih bapahek, nan barakuak batabangi. Jadi, baa kasudahan tu, kalau awak lah dapek kaji model tu, amuah ndak amuah, sakik sanang, hino mulia ditarimo. Kalau awak lah tahu kaji, apo hasil? Hasilnyo kito ndak ado maupeh. Ndak ado kito manyasal. Lihatlah. Ah, tu ah. Manyasal awak ndak baubah, yo. Manyasal awak je. Tapi ndak ado barubah dek manyasal tu, Tuanku, ndak. Maka artiannyo Allah Subhanahu wa Taala babuek sakandak, fa'alu lima yurid. Allah babuek baa nan takana dinyo. Tu mako si urang yang bapunyo kaji di dado, putusan tarikaik awak kan la fa'ilun illallah. Ndak ado nan babuek lain daripado Allah. Apo je nan tasuo di ateh dunia ko kan karajo Allah. Kalau karajo urang nampak, mangapa awak urang mah? Tampa je. Kalua harimau campur dalam paruik awak. Ah, kecek Datuak Parpatiah nan Sabatang, kecek urang Minangkabau. Harimau dalam paruik, kambiang juo dikalua. Kalau harimau dalam paruik dikaluaan harimau, ah, tu lindang urang ko deh. Dek harimau tu. Sanak awak bangih ka bunda, tu sakik ati dalam paruik tu, dikaluaan bangih awak tu. Bagi kiro. Ndak, ah, iyo, ndak dicaliak anak tu dalam paruik awak tu. Ah, tetap juo. Kan bunyi munafik bunyi tu. Di dalam e buak, di lua e elok. Ndak munafik namo tu. Manga namo tu? Menjaga stabilitas umum namo itu. Menjaga kestabilan batin diri awak. Ndak dinampak anak ka urang busuak buak, ah, hariang ati awak. Padiah urang Minangkabau. Ado urang ndak tahu. Kalau baadaik Minangkabau tu sanang. Cek lah, basobok jo niniak mamak jo angku datuak tu mangecek basitinah, minta maoh-maoh. Sabalun kato dibukak, barau pintak dipinto, ha, samo-samo manyambah. Ah, lah maliek kaji. Ah, kaji nan partamo tadi tu, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Hiduplah di mana saja berada, kamu pasti innalillahi wa inna ilaihi. Kalau maraso jamaah nan tibo kini, Pak, ndak ado nan takuik nan mati lai dah. Kenyataannyo jamaah awak lah banyak nan maningga. Mama lah maningga, nan duduak yo. Kek ndeh ka mati tu duduak yo. Dayang lah maningga. Si Enun lah maningga. Nan jo induak e mo, nan Deroy. Inun, Sani. Ya. Ande nan manggaleh anu, nan manggaleh cindua di balai. Netek Muntir, lah maningga. Laki tu maningga lah. Weh, lah. Yo, Julo, maningga lah. Jamaah awak malam ini. Sabo Abang Haji siko di Encik, Abang Haji di Encik ko. Alah sambilan, anak ko kelas 1 SMA, 16, lah 17 tahun ini siko. 17 tahun non stop, hari Salasa. Jadi anak ko sajak nan partamo, Encik, sampai anak ko nan katujuah, diliek di urang ko sadolah. Angko anak ko nan katujuah si Afak, nan siapa? Nan ketek lah, siapa namo? Nan bagian namo lah dah. Dua-dua namo lah satangah tahun. Alfar ka apo namo dia? Cincin, cincin, cincin. Dia cincin kali duo urang ko. Dia lah diri dulu tengok. Nah, lah. Jadi kematian menjadikan hati kito ingek, Ustaz. Ingek kama tu, ingek bahwa kematian tu bukan habis. Kito beda jo nan lain. Kalau jawi mati, habis. Batang pisang mati, lapuak, habis. Awak mati, ndak habis doh. Baurusan, kecek urang, lah mati, habis pakaro. Jan! Mati ndak habis pakaro, teh. Mati mulai bapakaro. Kalau di dunia ko bapakaro ado anu awak, pengacara awak, kan. Tapi kalau di akhirat pakaro sia manolong awak? Man rabbuka? Lah takamen Encik tu? Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau? Kini Encik lah baumua 60, lah ado urang batanyo itu ka Encik. Lah 60 umua Encik kini nak, labiah kurang lah. Ah, kan lah labiah lah, lah 60. Lah pernah urang batanyo man rabbuka tu ka Encik? Ado kan? Iya. Sebetulnyo kan kito siapkan jak kini. Awak lah diagiah tahu dek guru, dek Allah, dek Rasul, bahwa nanti di akhirat ado lima pertanyaan. Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Limo tu pertanyaan di akhirat, lah diagiah tahu dek ulama. Ambo lah 60 tahun umua awak, alun ado urang batanyo itu ka awak. Bisuak, alun cukuik saminik dalam kubua doh. Tibo pertanyaan, ma rabbuka? Tu gunoe doa talakin. Ndak sio-sio Imam Khatib ulama awak di Minangkabau, Pariaman. Oh, tibo mereka yang jahiliah. Itu haram, itu bid'ah. Ah, kamari yang den tunjuakan kaji. Doa talakin itu apo disuruah Rasulullah. Dipacik Rasulullah. Pudiang anak e maningga. "Wahai Ibrahim, anakku." Kalau batanyo, ndak ado Ibrahim namonyo, nek maningga. Sadang wah. Kalau batanyo beko Tuhan, malaikat ka ang ditanyo ne Tuhan, sabuikkan Allah. Ditanyo ne Nabi, sabuikkan Muhammad. Disabuikkannyo imam, katokan disabuikkannyo tanyo kiblat, katokan Baitullah. Ditanyo sudaro iko, sabuik muslimin dan, ah, tu dasar. Awak tak kato lo. Pacik lo pudiang, eh. Di Batiah maningga, cucuang pudiang. Ha, dibaco tu, ai, di Batiah, baik. Di bahasa Arab. Kau batanyo tu, katokan Allah, katokan Nabi Muhammad, tu, ni. Ha, tu dah doa talakin. Sudah tu, ado azab 7 hari. Malam partamo. Ah, nanti, Pak. Nyo tujuah macam tu azab. Angek sangaik, dingin sangaik, lapa sangaik, auih sangaik, sampik sangaik, busuak sangaik, dan kalam sangaik. 7 malam. Itu guno doa lapih nan 44 kali nan dibacokan Imam Khatib. Dek ado kajie lah, mangko ka dibuek dek ulama. Jadi kek murah-murah mangecekan bid'ah. Nah, tu sanangnyo, Wak. Dibantu dengan doa. Tapi jan itu diarokan. Tah manga ngaji nah, lah ado urang mandoa nanti nyo mah, anak jadi. Lah tu loncek. Lah nampak di anto, di ande tu, tek imam sado induk dunsanak ko sado nyo, ah, pastikan salun kito mati. Jan diarokan je doa salakin tu. Sabalum mati, awak talakinkan diri awak, awak ajari diri awak. Sabalum ditahlilkan urang, awak tahlilkan diri awak. Kalau 70.000 surang awak, ya Allah, nan mano labiah takurang, lah musuruah batahlil 7.000, 70.000. Lah tamaik sado lahia awak mah. Ah, tapi jan baranti, ah, tu pasan Buya tu. Lah tamaik 70.000, jan baranti. Lah pandai awak baranang, jan dak baranang. Lah pandai baranang, baranang ajo lai. Lah tantu dek awak umah ungku tu sakali, ah, jan baranti. Pai kito lai. Tu nan sakah. Lah tantu dek awak jalan ka Allah tu, adolah tantu dek dia. Ah, aco-aco, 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 supayo bisa taraso dakek. Supayo lakek paham berkah tu. Tu caro 70.000. Jadi, agaknyo antaro nanti dimintanyo tahlil ka ungku, dibaconyo jo ungku tahlil tok den. Mulai tunjuaknyo mah. Manyabuik ilah 70.000 kalimah la ilah dengan bacaan, dengan qura ini, la ilah nan partamo iko ha, la ilah nan kaduo iko ha, la ilah nan katigo iko ha, la ilah nan kaampek iko ha. Lah batunjuak sadolah, eh. Ah, mangaji tadi tu. Ibaraik oto, tu ah, dibali dek si Sal oto tu ah. Jo Sal. Mamakai pun tingga lai. Minyak je mambali nyo. Mamakai ka Pakanbaru, ka Medan, ka Pasaman, ka Batam. Alah dibalian urang oto, ndak lamo mamakai bajalan kaki jo, buai lah. Tapi tadi itu kan biaso jo yang kau Apo? Misalnyo kalau mati kan digayo tadi kan. Itu tasarah, kalau 5 manak awak tu dah kira ndak, Wak. Piak ko sumbangan ko leh, ko piak, ah, bisuak ko maningga den, tu nonton tali den. Oh, ko ndak bid'ah bana ko. Awak lah mati mambayia lah. Ko ndak bid'ah bana ko. Sasek bana kaji ko. Ah, cubolah kek ungku, kek kami ko sabuik sasek, jadi balakang-balakang tu. Ditunjuakan dalil, eh. Cubolah. Nan paliang andi aja batunjuak dulu. Amak awak maningga. Disadakahan aia putiah sagaleh. Kek urang. Diniakan untuak amak awak. Sampai ndak kiro-kiro? Kan sampai kan? Tu aia putiah tu, apo lagi aneh. Kan pola andi namo itu, Jin. Pola andi namo itu. Kalau Minangkabau ndak andi lah. Minangkabau tu arif bijaksana. Caliaklah. Ah, kecek. Sabagaimano ambo sampaian lah pernah awak danga kaji ambo wakatu di bawah sampai tu. Janji biaso mungkin. Itu arif. Kalau sabananyo kan manuruik urang nan indak bapikia kan, janji biaso mungkin baa lo tu, ndak munafik urang Minangkabau. Tapi kalau urang labiah bijaksana, janji biaso mungkin. Kalau tahu awak janji biaso mungkin, hati-hati kalau ka bajanji. Awak bajanji jo encim, encim ko, japuik encim ko, encim ka satolong mangaji. Ah, bilo encim, iyo bisuak. Ambo pikia dulu, bisuak tu kama ambo. Kalau ambo jadian, lai ka mungkin tatapek janji tu. Ndak mungkin tatapek lah, jan bajanji. Titisan biaso lapuak. Manga titisan ka ambiak, manga titisan pinang, titisan dari basi je lai gapuak, lai putuih, lai karek. Picayo awak? Apolagi titisan batang ambiak. Ha, titisan biaso lapuak. Artinyo, kalau ka manyumbarang, elok-elok. Asuah-asuah je lah. Caliak urang manyumbarang. Ado asuah-asuah ni lu. Karano nyo tahu bahwa titisan biaso, biaso titisan kocok lapuak. Ha, jadi tu Minangkabau nan arif, urang arif. Kato kecek Datuak Parpatiah Rajo Sabatang tu, tu namonyo urang tu, urang Minang tu, urang nan bapikia, intelijennyo bermain. Ndak mangalaba, ado disabuik urang iyo tu dah. Cubolah, ado tadanga dek awak tibo di rumah awak, urang tambuak mintak nasi kalau urang Minang. Tibo rumah awak pun dak lah jadi baleh, ado nasi mak awak litak sae. Ado tu tamu model tu tau. Ado dak? Tu baa caro kau litak tamu, kau tamu litak murah caro ni. Kalau urang Minang, onde lah sangado baleh lo ini ah. Alah ngarati awak tu. Lah, oh, iyo, dia not, tansi cewek ka anak awak. Ko apak kau mah, nyo di ayah anak awak, kan ipa awak tu, ndak mungkin nyo mintak nasi di rumah awak. Kecuali kek kakak. Tapi kalau kek ka tangah, ndak kado, kan tu dah tu. Ah, baco dah dia lah jodoh baliak lagi, ya, kan. Ah, awak lah ngerti awak tu. Ah, kalau ado dek awak jamuan, lah, tak lah nasi gas lagi, gas anu. Ah, bawa makan lah jodoh baliak. Tu hebatnyo urang Minangkabau. Abih nan ka dimakan, ndak pernah minta tambah. Contoh, kocok contoh ko sampai. Awak sadang makan. Istri awak sadang manyuci di bawah, di sumua, di aia, cuko zaman dulu, ya. Istri awak manyuci. Nan ado rumah mintuo awak, ya, paruik mintak, nasi lah abih. Kalau bini sampai ambiak nasi nan apo lah, bisa ka bini. Pi ka mintuo ndak boleh. Ha, baco doa itu dari pun. Kan lah abih nasi campuang tu. Ha, diimbau mintuo, "Mak, a kaba bagindo?" "Baru na campuang amak, bilo babaliak ko, Mak?" Kan nampak kosong deh tu. Ha, diambiak ka dapua payuak. Labiah tu sia, saba babali nyo iko bagindo, ah. Kan santiang tu lah. Bahaso nan jaleh tu ko. "Mak, nasi labiah ko, Mak? Awak do nasi lemak sia abih." Agak jaman dapua labiah lo indo. Kan atu sabana arti tu. Tapi kan indak, baru bana campuang amak, bilo babaliak. Ah, caliak ni, nampak kosong dek tu, eh. Tu dia gini, Mak. Ah, tu artinyo urang Minangkabau tu malereang tambiang. Lah, kambali ka persoalan kito tadi baliak. Ah, tadi tu, Tuangku, siapkan diri untuak innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Apo nan ka disiapkan, Tuangku? Yang partamo sakali, kito harus sadar bahwa awak nyolong lahia ka dunia ndak ado mambaok apo-apo. Ado mambaok doso? Nyolong lahia, mambaok jawi, mambaok suami, apo nan awak bawa? Oh. Tali pusek awak bawa nyo dah, diputuih lo dek urang. Bararti awak wakatu lahia barasiah. Ndak ado basangketo, ndak ado bermasalah, ndak ado bapunyo apa-apa. Kini awak ka maningga, tinggaan sagalo nan ado. Punyo arato tinggaan, punyo suami istri tinggaan, punyo anak tinggaan. Jan masuakan kapalo lai tu. Kalau lah tuo, karena awak lah tuo, karena kan anak bapikia lah, anak lalu mambuek rumah dia pikia, eh. Cucu e lalu nano, dia tamat kuliah, dia pikia, mangalo itu awak pikia tu. Tu minantu jo anak pikia tu, ndak andai pikia tu dah. Dialah nyo pikia anak. Ah, karena kok ado minantu tigo, ah, sorang lah mambuek, duo lah mambuek rumah, anak ciek lah mangontorak, anak kok lalok lah mato e tu. Anak awak dah sorang lah mambuek rumah lai. Hanyo disuruah nuka laki, ndak lo amuah. Suruah anak nuka laki lai. Ah, nah, itu lah. Tanggaan lai. Ah, tu kaji lah. Gila jadi mon. Tanggaan. Ah, nan ka ditanggaan ko, nan lah dapek dulu kan ndak ado awak ciek lah doh, Tek. Waktu lahia ado bawa apo-apo, Tek? Ndak ado doh kan? Ah, kini awak sadar lai, awak ka pulang ka Rahmatullah, awak tanggaan limo kali sasamalam tanggaan. Limo kali wak tanggaan sasamalam. Ka sumbayang tu tangga sajo. Manga anak istri atau jo badan-badan awak tangga. Ba, dalam kuruan diri ndak tangga ka salah. Tubuah nyawa sipaik ujuik ndak tangga. Kan jo batanggaan. Ah, tu dikatokan, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Pulangan biliak urang sabalun mintak. Salang ladiang nita tu, maladiang tu pakai lah. Jan ditunggu nita maimbau. Ditunggu elok ko mawa, maladiang den. Ah, pangana dak sadang ka ladiang waktu tu dah. Kiro ladiang tu lah dek karek. Sagalo macam dibutuang deh. Ah, cabiak awak doso awak deh. Ah, banyak kulun tibo urang punyo dole deh, lawa lai mangaji. Awak pulang ah. Ah, tu, hayai. Alemu, kudaraik, iradaik, samia, basir. Iyo di Allah punyo tu. Kalau iyo Allah punyo, kan kok tadanga dek awak sesuatu nan buruak. Kalau dek awak tadanga tu sakik, jadi kecek, alah kau ko ndak bautak, macam urang kawan. Manyiak mah awak dek tu. Tapi kalau awak ndak punyo samiak, amuah tadanga dek awak kati tu. Awak ndak basamiak, amuah tadanga dek awak. Sia nan basamiak tadi tu? Kalau sadang pulang samiak awak ka Allah, dipacayo ni urang, babahayo banyak. Jadi apo samiak? Cuma urang langsung nalang urang tu. Sabab ndak inyo manalang tu. Sabab inyo sadang ndak ado, nan ado hanyo Allah.